awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ ma htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 54, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 54, ka naˉ 10. Hk'aw teˇ hpaˍ paˆ e ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ te laˇ taˍ peuˬ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw liꞈ chi ve htaꞈ g'a bvuhꞈ ve le tehꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo shu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh shiˍ ciˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ liꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, hk'aw teˇ hpaˍ paˆ e ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hk'aˇ lo yawˇ yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ, haꞈ ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ tehˆ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te tehˆ maˍ laˇ le. Hk'aw teˇ hpaˍ paˆ e ve htawˇ, k'o hk'aw chi teˇ hpaˍ chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˍ chehˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw, paˆ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, haˍ jaˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ, miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, tawˉ e kaꞈ, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve kaꞈ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ e ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo g'a k'awꞈ dawˇ nyi leh g'a k'awꞈ k'oˆ ve law k'o, hk'aw teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, hk'aw teˇ hpaˍ tawˍ taˍ laˇ ve pa taw, maˇ luˇ baˬ ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aw teˇ hpaˍ tawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ meuˆ baˬ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ e leh, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la leh mvuhˇ haw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ meuˆ baˬ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ te ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma venˇbaˆ te kaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh yawˇ hui venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ te peuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te sheˍ htaˇ hk'a shuˍ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ hui teˇ caˉ te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi maˇ g'a le. Haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ hpuˇ ci laˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve maˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ hpanˍ g'a hpanˍ ce k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha te luˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ lawn ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceuˬ g'a te chawˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ piˇ leh maˇ heˆ. Oˇ hk'e shu ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ shu ceuˬ te ci ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ leuˉ leh na la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve hpu ci ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve g'a hpu ci laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh haꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hpu ci laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve tehꞈ maˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, awˬ hawˉ lo k'oˍ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ te laˇ taˍ peuˬ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve ka tiꞈ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ka tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chaw ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ ka tiꞈ te ve, hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ taˍ ve, yawˇ te laˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te piˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw ka tiꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma ka tiꞈ piˇ ve le k'o k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ci laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Aˍbraˍhanˍ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Iˉsaˍyaˆ ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ k'aˉ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ci laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ci ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ g'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ci laˇ-oˬ naˍ, shu nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ leh, awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ naˍ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ miˬguiˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˉ ve. Yaꞈ nyi ka tiꞈ oˇ ve chi mehˉ k'ai-oˬ le naˍ tehꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo ca te luˬ te sheˆ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ kaꞈ shu aˬ miˍ tuˉ baˬ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh, oˇ teˇ co-e htaˇ yawˇ hui dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ luˬ-e k'o, yawˇ hui ve G'uiˬsha kaꞈ sho-eˬ ve tehꞈ, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui oˇ hk'e te dawˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui ka tiꞈ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chaw shu htaꞈ awˬ bon te piˇ maˇ g'a. Shu nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ, shu ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te piˇ taˉ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hui chaw dawˇ k'aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ lo shu ve awˬ ceuˬ g'a te leh, shu nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui g'a chehˇ ve chi awˬ, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi teˇ hkui teˇ yanˇ shu ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chehˇ ci ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yeˬ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ shiˍ ci tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ te laˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw shu htaꞈ kaꞈ naˬ taweh maˇ te, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ-a htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw taw shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, shu nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve shu fawˉ mehˍ ve hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve le tehꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi ve lehˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ nyiˉ yaꞈ piˇ leh, haiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ te ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma luˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ ma nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ laˇ leh hk'aˬ ma fawˉ mehˍ laˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ daꞈ kehˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi ma, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve nyi ma taˇ mehˉ k'ai piˇ. Hk'aˬ ma haꞈ k'o, chi ma G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ca k'oˆ leh ca g'aw nyi leh kaꞈ maˇ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ maˇ te daꞈ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ g'aˇ lehꞈ. G'aˇ lehꞈ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Shu mawˇ htaꞈ sheˉ leh leh, shu mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ ve, te luˬ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, coˇ caˇ leh te k'ai-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 54, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Hk'aˬ ma haꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ, luˬ ve shoˇ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ sheh yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ naw lehˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ te k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ huˉ peuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ ceuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ maˇ te daꞈ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ mawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ sheˉ lai leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve nyi ma, awˬ moˍ awˬ chiꞈ te chehˇ puiˉ ve nyi ma, shu awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma, shu htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve nyi ma, leuˉ leh nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ geh lo laˬ ve maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ caˉ leh k'awꞈ piˇ k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh awˬ lo A pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh teˇ geh lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.